E ua faafetai, ua faafetai. E ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. Auē, tafia miti e. Ou te fiafia lava Samoa e le atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga, o lau maimoaga, ia aemaise foi o le faafogafoga Samoa i lenei foi taeao o le ta polokalame. Papalii lenei la outou auauna le tamapaua ae le polago Samoa e. Ioe Samoa e ua manatu le auauna ou te le tuua oe. Ui lava i tuatuanoa aemaise foi o faiva ma tiute o le tagata malama e fai i lenei aso, a, ae ua tilitili alu mai lava tulaga o le ta taimi. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, tau ia ina ou faapea atu, afifio maia. Tala mai aao. Susu mai ma maliu mai le paia le atunuu pele Samoa potopoto, ia, i maota nei se i toso lo tatou fala. Se i avatu, aumai se motugaafa aemaise foi o se lagona faatauvaa o la outou auauna, se i ou logo ai lau tapuaiga Samoa e, ia, i lenei itula afiafi aemaise o le taeao liugalua o le ta mafutaga ma le ta polokalame faifaipea. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, ia, o lo o faapena ona sologa lelei pea ia fuafuaga fai a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ona o le agalelei ma le alofa faifaipea o le tatou Tapaau i le lagi, le Atua o Sapaota i lana taitaitama Samoa e, i lo outou soifua folau lenei ua mafai ai ona tatou toe faafesagai, feutagai, ia silasila mai le paia ma le mamalu o oe Samoa i le atunuu pele, ae talatalanoa atu, Papalii i le tamapaua ae le polaga, ia aua foi se lagona faatauvaa ou te logoina ai lau tapuaiga. Ioe. Ua e taga'i Samoa i tulaga e pei ua ou manatu ai i lenei taeao o le ta mafutaga, aemaise foi o motugaafa faatamapaua ae le polago i lau maimoaga, ia aemaise foi o lau faafogafoga. Ua maua ai le autu o le ta lauga faatamapaua ae le polago i lau silafaga ma lau faafogafoga lou atunuu pele a. Ua i ai lana Afioga i Tamaitai Palemia o le ta atunuu, o lo o i ai pea i totonu o Aotearoa nei, i totonu o Niu Sila, aemaise o le laumua o Aotearoa i Wellingtone i lenei taeao liugalua Samoa e ma lau tapuaiga. Ioe. O le upu tautino ma le tuualaga a Papalii ua autu ai ia le lauga faatamapaua i lau maimoaga Samoa e ua fofola le kapeta mumu ae faafio ae, faafio mai ia lana Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, le Palemia tausala o le ta atunuu Samoa e, a ou te patipatia ai le laumua i Wellington, ua malo fai o le faiva, faafetai i le talimalo, auā ua patipatia ma faamanatuina le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi. Pei lava ona i ai ia le mau tauave ma le manulauti ua uma ona faataatia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le ta Faigamalo Filifilia Samoa e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. e tausaga atoa. Ioe, e faamanatuina ai ma patipatia ai le atoaga o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o le ta atunuu. Lea e i ai le taeao liugalua lenei Samoa i totonu o le laumua i Wellington, ia le laumua o Aotearoa o lo o faapena ona auai faatasi Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, Lana Afioga ia Fiame, aemaise o le aumalaga e pei ona tuua ai lo tatou atunuu. Ioe. Ua alaalatai i le nofoa mumu. Ua fofola foi i le kapeta mumu ae faafio mai le Palemia Tamaitai o le ta atunuu. Ae a le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi? Talofa, ua toe foi le toeaina i le ala le pule le tautua. Ua faatino e le toeaina le tautua a le taulealea, le aumaga, se auaiga, aua le va feagai ai ma se sao o se aiga, o le fai suavai. Ioe. O le agai i ai le faamatalaga a Papalii, leaga e i ai le taua Samoa e. O le autu o mafaufauga ma le lauga faatamapoua, ia, i lau maimoaga ma lau tapuaiga. Ioe. Mea lea Samoa e ua e tagai ae i le laina pei ona ou tusia, Fiame on the red carpet. Mrs Papastui, ioe, le fai suavai. Leaga e i ai le taua Samoa o le motugaafa i lau faafogafoga tapuai i lenei taeao o le ta mafutaga. Ua uma ona feiloai Taitai o le Pasefika i totonu o Fiti e pei ona tuua ai e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, lo ta atunuu pele o Samoa, ae se i malaga mai i le uluai malaga faale-Malo i Lana Afioga i le Palemia filifilia o lo ta atunuu ma isi atumotu o le Pasefika po o atunuu o le Pasefika na se i amata mai ia Fiti i lena vaiaso na se i mavae atu nei Samoa ai. Ina ua malaga mai lana afioga i le Sao Faapito ma le aumalaga Samoa e na uluai afea Aukilani Niu Sila e pei ona auai mai le faamanatuina ma le sisina ae o le tagavai o le saolotoga o Samoa ma patipatia ai le 60 tausaga i lena vaiaso na se i mavae atu nei Samoa e oka E maeu le agalelei o le Atua ina ua faataunuuina se moemitiga, se talotaloga a le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona aitau malele i totonu o Aukilani nei ma ona nuu tuaoi, ia e pei ona faatumulia ai le Maota o Samoa. O le a le toe oo i ai se faamatalaga a Papalii. Ioe. Ae i le taeao liugalua lenei Samoa e ma le aso lenei, na auai lana afioga i le Tamaitai Palemia ma feiloai atu. Ioe. I le Tamaitai Palemia o Niu Sila nei, Jacinda Ardern, aemaise o le Faigamalo o Niu Sila. Mai lava la i le taeao segisegi Samoa e i le maitauina ma le taumulimuli a le tamapaua ae le polago i tulaga e pei ona feiloai ai tausala e toalua ua avea ma taitai e le gata o le Palemia o Samoa ae o lana afioga foi i le Tamaitai Palemia o si o matou atunuu nei o Aotearoa. A. E maeu le matagofie. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago ua faafeagai segaula. Ua faafeagai tausala. Leaga e faigata o le sailiga ua au le inailau o tamaitai. Ioe. O le upu tautino lea a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua maea tulaga e pei ona talanoa ai i le tele ma le anoanoai Samoa e au mataupu taua ua lava le va o atunuu e lua, le va o Samoa aemaise foi o Niu Sila nei Samoa e. Ae aua lava ne i galo i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa e, e le gata ua aulia e lo ta atunuu le 60 tausaga o lo ta Malo Tutoatasi, a, ae o le aso muamua o Aukuso i le tausaga lenei Samoa e, e atoa foi ai le 60 tausaga o le feagaiga faaleuo a Niu Sila, ia aemaise foi o Samoa lo ta atunuu pele. Ioe. Tele itu taua ua maitauina ma sa faapena ona oo i ai ia le faatofalaiga i le faafesagaiga ina ua feutaga'i taitai e toalua ma talatalanoa auā le lumanai agai i luma e le gata i lo ta atunuu pele o Samoa, ia, aemaise foi o le nopiai ai, le alalatai ai o le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o Aotearoa nei. Leaga o le upu tautino Samoa e ma lau tapuaiga. A, afai ua i ai le ta atunuu ma lona faitau aofai i totonu o Samoa i le ova atu ma le 200,000 tagata o le ta atunuu, e sili atu le paia ma le mamalu o Samoa i le talitonuga ma le taumulimuli pea a Papalii i le tamapaua ae le polago i fuainumela i le tutupu ae o le soifuaga o Samoa i totonu o Niu Sila nei, e matautia le numela. Ma atonu o le mafuaaga foi lea Samoa e le atunuu pele ua nofo fale ai i lau tapuaiga ia tulaga o le lona tolu o le faaaogaina o le ta gagana Samoa i totonu o Aotearoa nei. Ma o se fiafiaga le i le loto ma le mafaufau o Papalii i le tamapaua ae le polago e ao ona tatou faafoi faatasi ai pea ia le viiga le faasagi o le tatou Tama o i le lagi leaga e faigata o le Atua o Sapaota o le faavae papa o le ta atunuu ma le ta Malo Tutoatasi Samoa. Ioe. A o i ai lana afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o Niu Sila, e le gata na maitauina le ta polokalame le kapeta mumu, ioe, i le maota fono o le atunuu lenei, ina ua maea le tuufaaaloalo a leoleo aemaise foi o le puipuiga a Niu Sila i luma maota ona faapena lea ona agai atu Samoa i le maota e faapena ona talanoa ai ia taitai o Malo e lua. Faafetai, faafetai tele ia Niu Sila ma lana faigamalo aemaise o lana afioga i le Tamaitai Palemia, a o lenei faatoa faafesagai fofoga ma foliga o tausala e toalua Samoa. Ae se i o laua talatalanoa ma matimatiina le agai i luma o tatou tagata i manaoga faifai pea, aua lava tulaga mo le atinaeina o le ta atunuu Samoa. A o i ai le ta polokalame i le taimi nei Samoa o lo o faapena ona faatumulia pea ia le nofoaga ua faapena ona faatinoina ai ma patipatia ai e o tatou tagata i le laumua i Wellington, a e le gata o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi Samoa, ia, ae o se feiloaiga sa moemiti i ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu i le laumua. Lea ua tau lau, ua faafesagai. Ioe, ua militino faatasi. Ua latou faafofoga i le siuleo o le Nafanua. Ua latou faafofoga Samoa e mo latou tilotilo i le uluai tamaitai Palemia o le ta atunuu. A, o le maitau a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i lenei afiafi i tulaga e pei ona i ai ia le mafutaga a le laumua i Wellington e le gata o le fono faufautua, aemaise foi o le mamalu faale-Malo i totonu o le laumua, ae o le paia ma le mamalu o le tatou, amata mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu, oka, ua matagofie. Ioe Samoa e, ua ula le afiafi i tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe ua patipatia ai ia le feiloaiga matagofie. A o le a le uiga o le ulutala Papalii i lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa? E a i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu e feafioai ina ua fofola le kapeta mumu e le paia ma le mamalu e le gata o le atunuu o Niu Sila o Fiti ma tulaga e pei ona i ai le uluai faigamalaga i lana afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa. Ae o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa e. Ae o le a le mea o lo o tupu i Petesa? I le sa tulai mai i Matagiolo ma Avea ma taitai o le ta atunuu Samoa e i le 23 tausaga, 40+ tausaga sa i ai i totonu o upu fai a le ta faigamalo e ala lea i le Vaega Faaupufai latou te puipuia aiatatau a tagata Samoa. O le upu tautino a Papalii i le Tamapoua ae le Polago, ua ou manatu ai e ao ona tuufaafeagai taitai e lua o lo ta atunuu Samoa. O lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Taitai o le Itu Agai o lo o ua agaia le ta faigamalo i le taimi lenei. Leaga o le upu moni i Samoa e, o so o se sao o se aiga, o so o se tuua o se afioaga, o so o se taitai o se atunuu po o lo ta atunuu foi i Samoa e, sa tu ma le sasa ma sasau, a, e teva, e teva le talitonuga. E teva le au tautua. E solomuli tagata. Mafua i se a? Auā ua ila o latou lagona. O le upu tautino lea a Papalii i le Tamapoua ae le polago i lana matau atu i tulaga e pei ona i ai ia le susuga ia Tuilaepa, le taitai o le HRPP i le taimi lenei Samoa. Ua le o toe taua o se sao o se aiga. Ua le o toe taua o se sao o se nuu, se sao po o se tuua o se nuu, se taitai o se Malo ma se atunuu. A lea ua foi le fai suavai i le toeaina. Ua salalau tulaga e pei ona matau atu ai i Petesa a, talofa. O le upu tautino a le ta polokalame Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua. Sa ou matamata pea ma ou taumulimuli pea i tulaga e pei ona matauina ai ia le susuga ia Tuilaepa mai le 23 tausaga na avea ai ma taitai o le ta atunuu. Ae ua matauina ua toe foi e faatino le galuega a le tagata tautua. Talofa. Talofa Papa Stu i le tulaga ua matauina. Talofa e. Talofa e ua teva le tautuaga a le au tautua sa o latou tautuaina lou tulai mai. Mafua i se a? Ua ila le faafofoga. Ua ila lagona. Ua leai se talitonuina. Ua solomuli le faatuatuaga. A lea ua toe foi i Tuilaepa e faatino le fai suavai Samoa. Ou te le ioe ma ou talitonu Samoa e, afai o nisi tulaga i la outou silasila ma la outou tagatagai a o lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago ina ua ou matamata Samoa e, na ou lagona le misi alofa. Na ou lagona le alofa iā Tuilaepa. Ioe. Leaga ua faatasina e tagata po o ni tagata lona soifua auauna, o lona soifua tautua iā Samoa ma ona tagata. Ne i manatu le paia ma le mamalu o i latou latou te taumulimuli iā Tuilaepa, leaga o le upu moni Samoa e, e fa'i foi o le faatinoina ae o le faaleoina o manatu ma lagona. Pei lava ona ou fai atu na ou misi i le alofa. Talofa e. Talofa e iā Tuilaepa. Ua teva le au tautua. Ma o le upu tautino lena Papalii i le tama paua ae le polago. Mafua i se a Samoa? O lea tatou te talia Samoa tulaga e pei ona i ai ia le Fonousu a lo ta atunuu, le fono mamalu a lo ta atunuu Samoa e i lena vaiaso fou o lo o muamua mai. Leaga ua faamausaliina e ala i le tumumusu o Pulotu le teva a nisi o faipule e pei ona ou talanoa ai ma ou tautala ai Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. O le uiga lea o le faamatalaga a Papalii i le eseesega o sao e lua. E pei ona i ai lana afioga i le Sao Faapito, ia aemaise foi o le susuga i le alo o le Malietoa, Sa Tui Matagiolo le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua i ai le eseesega Samoa, ma le upu talofa e ao ona molitai ai le fatu o Papalii ma le lagona. Ua ou manatu ai Samoa ou te logo i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua. Ae fai mai Samoa e, o so o se sao lava o se aiga, po o so o se tuua foi o se nuu ma so o se alaalafaga ma so o se afioaga, se taitai o so o se faigamalo ma se atunuu Samoa e, e tulai i le alofa, e savali i le alofa, e tautala i le alofa. A, fai mai e sasa laau le ituvai o tinā ma tamaitai. E pepese i pesega, mo latou sasa i le ala, e latou te faailoa ai le agaga o le faaaloalo. Ioe. E oo lava i taulelea, e tasi lava se malelega po o se sasaaga a se sao alofa e tau fetuli fiafia e gugu e aunoa ma se upu. O le a le tulai mai o lana afioga i le Sao Faapito? Ina ua toai taunuu lana afioga i le Sao Faapito i totonu o Aotearoa Samoa e amata atu lava i Aukilani. Ioe, na outou maitauina ma ou molimauina Samoa. Na pepese lo ta atunuu. Na sasa laau le ituvai o tinā ma tamaitai i le ala Samoa. I le tuualaga i le agaga o le fiafia, le faamanu ma le faafetai. Leaga ua o latou mafuta, ua feiloai ma lo latou sao o Samoa e tumu i le alofa, e tumu i le agapau, e mulimulitai i lana saasaaga ma lona lagona e fatufatu ai le manuia o se aiga. le manuia o se nuu ma se afioaga, le manuia o sona atunuu. E faapena Samoa i le mea lea e tupu i le laumua i le afiafi lenei. E matautia. Afai Samoa e tatou te faia tala o le laumua, leaga e faigata. O le laumua o Aotearoa. I le paia ma le mamalu o lo ta atunuu o lele o lo o faapea ona papaaao ai, alalatai ai, nopiai ai. Ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua o latou fola i le kapeta mumu. Ua o latou tuu maia le nofoa vaevae loloa. Ua talafeagai lelei ma le laei o le tausala, le laei o lana afioga i le Sao Faapito o le sao o le aiga. Ua taunuu. Ua latou patipatia mo latou popoina. Ua latou alalaga mo latou siva. Ua latou fai meaalofa mai le fatu mo latou agaga. E le sao e moni le alofa. E le sao o le aiga, le sao o le nuu, se sao o se atunuu, e moni le alofa. E le solomuli ona tagata. E taumulimuli i ai ona tagata. E faaeaea i ai lona au aiga. Leaga e faigata, o le sao ua i ai le tumu o le Atua i le alofa e moni ma le faamaoni. O le matau lea a Papalii i le tama paua ae le polago i le eseesega Samoa. A o sao e lua e pei ona ou taumafai e talatala i le afiafi lenei i lau maimoaga ma lau faafogafoga tapuai Samoa i le sao o lo o ua saofai mai nei i Pekesa. Ioe, le susuga ia Tuilaepa. 23 tausaga. O a mea sa faafofoga i ai le atunuu? Sa lalau e Tuilaepa le valea o ona tagata. Sa lalau e Tuilaepa le tataa o ona tagata. Sa lalau e Tuilaepa le mativaelo o ona tagata. Ma le anoanoai Samoa e o upu ma faaupuga e lē faagaloina e Papalii i le tamapaua ae le polago na tuumaualaloina ai le au aiga o Tuilaepa. O ai? O oe le Samoa ma a'u le Samoa. Ua ane? O le a le taui o le tagata faamaualuga Samoa? Ua tu ma le sasae. Ua ia ofu i le luau. E faatatalafoga i le matau o tagata, ae pei lava ona ou fai atu Samoa e. A, o le toe foi o Tuilaepa e fai suavai, o le taui lea. Ua sola le faatuatuaga. Ua teva le tautua. Ua solomuli ona tagata. Leaga sa tu ma sasau i lona malosiaga ma le paoa e pei sa sa i ai ona lima Samoa e. Talofa e! Talofa e! Ua oo lava i totonu o le saofaiga i lona pumoomoo, i tulaga e pei ona i ai le vaega sa faapena ona faamemelo i ai le toeaina o Papa Sitoi. O le a le mea ua tupu? Ua teva faipule. Ua savavali ese. Ua leai se talitonuina. Ua o latou lagonaina tulaga e pei ona tatai ai latou e lo latou sao. O le a? Ua na o le tilotilo atu lava o le lua o le malaia. Samoa i le afiafi lenei sa ou matauina ai foi Ia le polokalame faifaipea a Papa Stui i se tasi o ualesi faasalalau i totonu o le ta atunuu. I le faaleoina o lagona o le toeaina Samoa e, e le aveesea le maai o le upu. O lana talanoa o lo o talanoa pea Tuilaepa i lona talitonuga o au lava o Tuilaepa, o au lava o le Taitai o Samoa, o au lava o le Palemia o Samoa, o au, o au, o au. O le matau lea a Papalii i le tamapaua ae le pola. Talofa. Talofa i le toeaina. A o se isi foi, a o se isi, se i ai se tuumumusu. Se i tau tuutuu mai i lalo i ona lagona faaalia agai atu i lana Afioga i le Sao o le atunuu, le Palemia o Samoa, le tausala o Samoa, Fiame Naomi Mataafa. O a lagona ma faaupuga a Tuilaepa i le aso lenei? E maniti tino. O lo o ia lalau pea ia tulaga e pei ona le o toe po ai malae Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Lana Afioga le Sao Faapito, o le auga faapae o Samoa, o le taupou o Samoa, o le Palemia o Samoa. A upu a Tuilaepa ia e lafo i ai. E faigata, leaga o le tagata e leai se fanau. Upu ia a Papa Stu i le aso lenei. Ua sola le gagana. Ua mamao mafaufauga Samoa. O le a le taui o le tagata faapea? O le foi i Seoli. O le foi lava e toe mū mata i le fai suavai. Ia, ona o atu loa lea o le isi aulaiti. E a Tuilaepa, e fai suavai. Ia, ae agai atu le isi vaega, ua tausasagi i latou ma ai le suavai. Talofa e, talofa e ia Tuilaepa. I le talitonuga o le ta polokalame Samoa e, ana seanoa e ia te ia se lagona alofa e le solomuli lo outou faaeaea ma le tatou faaeaea. Leaga e le mafai taulia le auaunaga ma lana tautuaga sa faiva le muga ia te oe Samoa. Ia, le a le uiga o le faamatalaga? Na atiae le Heropipi o le ta atunuu i fale tetele, le anoanoai o mea ua tulai mai ua matagofie naua Samoa, ae sa fai ma le muga. Le a le uiga i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa? Ua tulai ae galuega tetele sa fai e Tuilaepa ma le Heropipi ae le aveesea ai le gagana ma le upu na lalau ai oe Samoa, o oe o le Samoa mativa, o oe o le Samoa valea, o oe o le Samoa taa. E le o se gagana lea a se sao alofa. E le o se faatofalaiga lea a se tuua o se nuu, se sao o se atunuu. E ia te ia le alofa i sona auaiga ma ona tagata. Le toe nofo ma toe faifai i ona tagata. O le a le taui ua oo ia Tuilaepa Samoa i le taimi lenei? Talofa ua fai suavai le toeaina. Ia. Ae gasolosolo atu le au laiti lea sa latou taumafai pea e eli le lua e tuu i ai Papasitoi. ua na o gasolosolo atu latou te tali le sua ma ai le suavai. Ae ua foi Tuilaepa i le sasae o le ofuga o le luau, le vevela o le o le umu Samoa. Talofa, talofa e. Ai lenei aso Samoa e pei lava ona ou taumafai e faamatala le eseesega o sao e lua. E maeu le matagofie. Ua tapena ma sauni lana Afioga i le Tamaitai Palemia e faaauau pea le faigamalaga seia oo atu i Aferika i lenei lava vaiaso Samoa. I le tele ma le alogatai o fonotaga faale-Malo i tulaga e pei ona malaga mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sao o Samoa ma lana aumalaga. Ae e malaga pea ma le agaga o le faafetai ia Aotearoa. Ua malaga ma le malie o le loto. E malaga ma le vaa ua lomi i tulaga e pei ona i ai le faaaloalo o ona tagata ia te ia. Ua sasa laau le ituvai o tinā ma tamaitai. Ua soiula le ituvai o tinā ma tamaitai, se i o latou faaula i lo latou sao, se i o latou faasei i lo latou sao. Ua tautua le aumaga e latou te faatinoina le finagalo o le latou sao. Ua tulai lona nuu ma lona atunuu i ona tafai i Samoa, se i o latou faalologo i le saasaaga a le latou sao. Leaga e moli te i mai i le upu malū, o lagona vaivai o le fatu o le alofa, ua ulutino i finagalo ma loto o tatou tagata i totonu o Aotearoa nei. Ma o le upu tautino lena a le ta polokalame ua ou manatu ai Samoa e i lenei teauliugalua se i ou lologo ia te oe se motugaafa ma se lagona faatauvaa o Papalii aua lau maimoaga ma lau tapuaiga i le eseesega o le sao sa tu ma sasau, sa tu ma le sasa, sa taualaga i le upu pule ma le malosi ma lona taunuuga. Fai mai nisi o saafiafiga a le paia ma le mamalu o tatou tagata i le laumua i lenei teauliugalua ma le afiafi i tulaga na feiloai ai ma lana Afioga i le Sao Faapito o le Palemia, le tausala o le ta atunuu Samoa e. A! Faafetai ua e afio mai, o oe lava o Maria le Tinā Paia. Na ou ata Samoa i lagona ma le faaleoina o le solo ma le folafolaina o le agatonu na tuualaga ai se tasi o le paia ma le mamalu o le ta atunuu i le laumua. Ua ia faatusa ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu Samoa e ia Maria le Tinā Paia, na auala mai ai le alo pele e toatasi o le Atua o Sapaota, Iesu le Faaolataga, mo oe le Samoa ma Papalii lenei e talanoa atu. A! Ua sooula le faaupuga. Faafetai, faafetai tele Samoa i le laumua i Wellington, le laumua o Aotearoa. A, ua outou sili atu ia Aukilani. Ioe. O la outou talimalo, o a outou faaaloaloga, o saasaaga, o so o se mea ua maitauina ma molimauina e Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ta polokalame le laumua e, a, leaga e faigata, o oe o le laumua o Aotearoa. Faafetai, faafetai tele lo outou faaea i le sao o lo tatou aiga. Lana Afioga i le Tamaitai Palemia muamua, Tamaitai muamua o lo tatou, Lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, aemaise o lona auvaa i lenei aso ma lenei taeao liugalua. Faamanuia le Atua o Samoa. Samoa o le ta polokalame lea. Ioe, le eseesega o sao. Fiame on the red carpet. Mrs. Tuilaepa le Faisuavai. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i lau tapuaiga ma lau faasausauga Samoa. Ia agalelei le Atua o Sapaota i le tatalo a oe Samoa ma Papalii lenei e talanoa atu ona o tulaga e pei ona faasauni ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia le sao o le ta atunuu e faimalaga atu i le atu Afelika ona o tulaga e pei ona i ai fonotaga ia taimua muliau le Atua o Sapaota i le faigamalaga. Ia tau lau o mea uma. Ia saga faagaganaina Lana Afioga e le Atua Fetalai, aua le va feagai ai ma taitai o isi atunuu tetele o le lalolagi Samoa i tulaga e pei ona i ai fonotaga taua, ia, aua se lumanai manuia o lo ta atunuu. Faamanuia le Atua o Sapota i le aufaitatalo, paia i le Aiga Sa Levi i so o se fata faitaulaga. Totonu o Samoa, i itu e fa o le kelope, o lo o faapena ona punou ai pea le Aiga Sa Levi latou te talaina le finagalo paia o le Atua, e i ai le faamanuiaga a le Atua. Ae le gata i lea, nai ou matua e, tuaa sinasina e o Samoa, i la outou tapuaiga faifaipea i totonu maota ma laoa, mai lava i fanua, le tofi o taua Samoa e, lo ta atunuu pele o Samoa, aemaise o itu e fa o le lalolagi, lea o lo o aitau malele ai ma nopiai ai, saili malo ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ae ola la outou auauna lenei. O Papalii Fio i Vaa, Taula Amalua le Tamapaua ae le Polaga o Samoa. Le a le aso, tafi loa le aso kofi. Alofa tele Papalii mo oe Samoa o lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia oe le atunuu.